Былыргы дьол мындаатыгар, урукку дьол уорҕатыгар, ааспыт дьол арҕаһыгар Түөнэ Моҕол оҕонньор төрүт удьуора Түҥкүлээн бухатыыр диэн киһи оройунан көрөн, ортотунан курданан, бу орто туруу дойдуга олорбута эбитэ үһү. Бу киһи буоллаҕына урукку өттүгэр киэҥ сирдэргэ кэскиллээх олоххо кэккэлэһэрин санаабакка, Тиҥкинэ Боотур диэн бу дойду киһитигэр кыыһын кэргэн биэрээри кэпсэтэ сырыттаҕына киэҥ халлаан кэтит уорҕатыттан күөн тигилимэн диэн удаҕан хоппот удьуора, ойуун кыайбат ойууна, улуу киһи обургу үөһэттэн таҥнары үөрэҕистэнэн түһэн, орто туруу дойду олоҕун огдолутаары гыммыт эбит. Онуоха буоллаҕына төрүт буор төрүөҕэ, ытык буор ыччата бу аан дойду айыллыаҕыттан, улуу дойду үөскүөҕүттэн сир ийэ барахсан сиксиктэнэн силбэһиэҕиттэн ыла төрөөбүт төрүт сирбитин, халыҥ тириибитин хайтан, кыһыл хааммытын халтан. Ыйгыс кайдаары, күдэҥҥэ көтүтээри үөһээ дойдуттан үтүрээн кэлбит буоллаҕына, үөт сүрэҕинэн үүрүөххэ, аллараа дойдуттан адаҕатан тахсыбыт буоллаҕына, арҕаһыттан умса баттыахха, орто туруу дойдуга үтүөнү санаан кэлбит буоллаҕына, уруу-хаан оҥостуохха диэн уһун санааламмыт эбит.